Strike bosku. Strike wawon, mantap. Mantap. Pelan-pelan aja kita nariknya. Sekali ini. Lama bang, dulu aja. Talinya kecil ini, tali halus. Mantap itu. Kencang kali. Ya. Satu ekor ini berapa kilo? Satu ekor lele. Oh dia nggak patokan satu nggak, ada yang 2 kilo, ada yang 4 kilo, ada yang 5 kilo. Satu ekor. Ya. Kalau ini rata-rata kan 2 kilo ke atas kan. Iya. Lelenya anaknya kalau masuk lumpur. Susah ya. Tidur aja. Kalau lumpur dia. Nahan pula dia di lumpur. Sama sekali bisa dia kan keluar. Kita pengen dapetin udah lama itu ya. Ngeri kali. Ada pun lumpur, Di lumpur dia. Kerak sabi. Gerak ya. Babon meleleh. Dekat sini kawan. Ada. Putus. Jadi dapat putus. Bangke. Ya, tarik terus pokoknya. Babon lele. Sepatun. Mantap. Mana nak yang? Ada dulu. Diam.
Cepatin na sila. Cepatin ka bosku. Kenapa? Menarik kali. Ini dalam. Strike patin na rin. Mantap. Lumayan, strike 1 patin. Dan lele dari itu. Patin makan. Itu masih kita lempar lagi bos ya. Nggak tahu ada strike lagi. Mainlah strike patin 1. Dah. Yang besar.
Sekalian. Lempar lagi bosku. Mudah-mudahan ada strike lagi. Lagi kawan itu, strike terus dia.
mantap. Untuk pulang dulu ya. Nah, udah maghrib juga nih. Dapat babon asin satu, lumayan lah. Boleh itu. Pulang dulu ya, waktu udah habis juga nih, 4 jam mancing.
Ulang lagi. Yang sudah menonton, terima kasih po sudah bergabung dan menonton, terima kasih po ya. Yang baru bergabung jangan lupa like, komen dan subscribe, dan jangan lupa juga aktifkan notifikasi loncengnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.